Nyob zoo tsoom phooj ywg, zoo siab nej rov qab tuaj koom kuv hnub no yom. Hnub no kuv coj peb mus ncig ua si nyob rau lub teb chaws Has Zaj no yom, uas lub xeev Has Zaj nyob rau sab Nyab Laj qaum teb. Ntawm zaj video no ces kuv tab tom thaij txog uas peb cov kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws Amelikas, cov kwv tij Hmoob no yom, lawv tuaj ncig ua si nyob rau teb chaws Nyab Laj ces peb coj lawv mus saib lub xeev Has Zaj uas sab Nyab Laj qaum teb no. Ces kuv tab tom thaij peb tog txoj kev uas ncig pem tshoob. Txoj kev no yog txoj kev uas lawv nyiam nyiam, cov neeg uas nyiam mus ua si lawv pheej nyiam taug txoj kev no na yom. Cov pob zeb no zoo nkauj li na teb chaws no. Ces kuv thiab ib tug tij laug, yog ib tug tij laug tour guide na yom, uas coj cov tib neeg txawv teb chaws mus ncig ua si teb chaws Nyab Laj no. Kuv thiab tus tij laug thiab nrog rau Tswb Yaj nkawd niam txiv thiab. Tej zaum nej paub Tswb Yaj yog leej twg yom, nws yog tus tub ua YouTube, nws kuj ua tau ib tshooj YouTube loj loj thiab zos npe, tej thaum nej paub txog nws lawm yom, nws nyob rau lub xeev Has Zaj. Ces peb muaj li 17 los 18 leej ntawd ne yom, peb kuj ho coob li thiab. Es tam sim peb tab tom tog txoj kev no mus rau nram txoj kev loj ne yom. Ces nws ib ke ib ntu ke me, txoj kev no lawv caij tsheb los tau thiab caij mus taus los tau thiab. Ho cov uas tsis nyiam caij mus taus ces lawv taug kev tau ne yom. Cov neeg txawv teb chaws xws li cov nyob rau teb chaws Amelikas lossis cov nyob tib neeg tawv dawb ne yom, lawv pheej nyiam nyiam taug txoj kev no na, ces hnub no peb thiaj li hais tias tsis caij tsheb, peb taug ib ntu taw no ces yuav mus tshwm rau txoj kev loj na yom, ces peb thiaj ua siab taug. Rau qhov tias nyob pem lub roob no ces huab cua nws kuj zoo thiab, laj laj khiav thiab nws tsis kub, ho nws kuj tsis noj pes tsawg thiab na yom, ho haum xwb. Peb pab pawg coob kawg thiab na. Yog tias nej muaj hmoo nej tuaj txog teb chaws Has Zaj no nej kuj mus sim tog txoj kev no na yom. Nws yog txoj kev zoo nkauj thiab muaj huab cua zoo heev nyob rau ntawm lub xeev Has Zaj no. Ces tim hnub peb mus no ces tab tom yog muaj muaj huab, kuj no pes tsawg thiab os, tsis yog tias no no them thiab na, haum haum thiab xwb. Ces peb kuj mus tau ib pab lom zem no thiab. Nej cov niam txiv kwv tij neej tsa, yog tias nej tuaj txog teb chaws Nyab Laj no, nej xav mus ncig ua si no ho tiv tas rau kuv thiab, kuv tus phooj ywg yuav coj nej mus ua si tau na yom. Ntawm no ces yog lub teb chaws Has Zaj na, lub teb chaws uas lawv tias muaj muaj pob zeb nyob rau sab Nyab Laj qaum teb no yom. Ho lub xeev no muaj peb Hmoob nyob coob heev thiab. Feem ntau peb Hmoob ces nyob lub xeev no puav leej ua liaj ua teb nkaus xwb. Li nej pom no yog Hmoob cov liaj cov teb xwb yom. Cov no yog lub xeev Mèo Vạc na yom, uas yog kuj muaj Hmoob coob kawg thiab. Ces nyob rau hauv yog qhov chaw peb yuav so